Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, liuhusi Diresaun Jerál Turizmu, realiza enkontru ho parte relevante sira hanesan Ministériu Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, inklui universitáriu sira hodi ko'alia fenómenu eklipse solár ne'ebé tuir predisaun sei akontese iha loron 20 fulan Abríl tinan ne'e. Hodi ko'alia kona-ba preparativu sira relasiona ho eventu fenómenu natureza ne'ebé mak sei akontese, total solar eclipse, iha dia 20 de abril 2023 mai ne'e. Tuir sientista sira-nia rezultadu peskiza hatudu katak akontesimentu ne'e 145 anos mak foin akontese dala ida iha fatin ne'ebé mak hanesan. Tantu ba Timor-Leste, ita bele sente, bele haree katak eventu ne'e raru ba ita, no mós a nivel mundiál. Portantu, preparativus ita presiza halo. I tuir mós dadus katak por volta de 50 mil seguidores maka gosta atu akompaña eklipse solár ne'e iha todo canto do mundo. Entaun, akontese ne'ebé sira sempre bá. Ba ita Timor-Leste, ita ninia kapasidade haree ba kondisoens agora. Preparativus ne'ebé mak ita halo, mínimu tebes. Maibé, ho ita-nia esforsu tomak, tau ita-nia rekursus, governu, hamutuk ho ekipa téknika sira hotu, setór privadu, no mós komunidade, autoridade lokál sira, sei halo esforsu koletivu ida para atu bele simu ita-nia bainaka sira ou sientistas no seguidores ba turistas ba iha eventu.